Паян Раҫҫейӗпех ача сачӗсенче вырӑн ҫителӗксӗр. Влаҫ органӗсем те, ашшӗ-амӑшӗ те йывӑрлӑха татса памалли май шырать. Уйрӑм ҫынсем ача сачӗсем уҫни ҫакӑн евӗр ҫул-йӗрсенчен пӗри. Шупашкарта паян кун пек тӑватӑ ача сачӗ ӗҫлет. Вӗсен шутне тата ӳстересшӗн. Хальлӗхе садик уҫма кӑмӑл пурри ҫинчен пӗр предприниматель пӗлтернӗ. Унӑн проектне экспертсем ҫывӑх вӑхӑтра пахалӗҫ. Ҫивӗч ыйтӑва татса пама малашне правительство та пулӑшӗ. Бюджетран укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Ҫӑмӑллӑх ашшӗ-амӑшне те пырса тивӗ. Вӗсем хӑйсен пепкине уйрӑм ҫын тытса тӑракан ача садне янӑшӑн сахалрах укҫа тӳлӗҫ. Республикӑра ачасене шкулчченхи вӗренӳ учрежденийӗсемпе тивӗҫтерес лару-тӑрӑва лайӑхлатас тӗлӗшпе чылай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Сӑмахран, ҫулталӑк ҫурӑран пуҫласа виҫӗ ҫулсенчи ачасене пӑхма отпуск илнӗ амӑшӗсене пособи пама йышӑнчӗҫ. Ҫак тӳлеве Шупашкар, Канаш хулисенчи тата Шупашкар районӗсенчи 4000 ытла ҫемье тивӗҫрӗ. Федерацин вӗренӳ ҫинчен саккунӗнче шкулчченхи ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерес енӗпе патшалӑх гарантийӗсене ҫирӗплетнӗ. Халӗ ашшӗ-амӑшӗн ачана патшалӑх е уйрӑм ҫын тытса тӑракан садике е ҫемье ушкӑнне пама ирӗк пур. Шӑпӑрлансене садике вырнаҫтарас ыйту ҫивӗчлӗхне ӑнланса иртнӗ ҫул Чӑваш Енре сакӑр ача сачӗ хута янӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ Шупашкарта. Трактор тӑвакансен проспектӗнче тата Волжский 3 микрорайонта ҫӗнӗрен тунӑ. Улма-ҫырла урамӗнчине реконструкциленӗ хыҫҫӑн уҫнӑ. Ачасене садикпе тивӗҫтерес ыйту вара ҫав-ҫавах ҫивӗч. Шупашкарта кӑна ҫулталӑк ҫурран пуҫласа тӑватӑ ҫулчченхи 10,000 шӑпӑрлан черетре тӑрать. Ҫывӑх вӑхӑтра вара шкулчченхи вӗренӳпе пур ачана та тивӗҫтересшӗн. Уйрӑм ҫынсем уҫакан ача сачӗсем те кунта пысӑк пулӑшу кӳме пултараҫҫӗ. Кун пек хӑваракан ушкӑн уҫсассӑн питӗ лайӑх пулать тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн садик вырӑнӗ ҫитмест ашшӗ-амӑшӗсене. Вӗсем ҫӳретеймеҫҫӗ ачисене садике, ача садне. Ҫавӑнпа та садик ача садне ҫӳриччен малтан ачасене хӑнӑхтарма питӗ пысӑк пулӑшу тесе шутлатӑп эпӗ ашшӗ-амӑшӗсем валли. Богдан Хмельницкий урамӗнчи ҫак ача сачӗ 12 ҫул ӗнтӗ ӗҫлет. Ушкӑна вунӑ ача виҫӗ сехетлӗхе ҫӳрет. Куншӑн ашшӗ-амӑшӗ уйӑхра 1800 тенкӗ тӳлет. Кӑнтӑрла иртсен воспитательсем урӑх ачасене йышӑнаҫҫӗ. Вӗсемпе уйрӑм уроксем ирттереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата 33 ача садне тухса ҫӳреҫҫӗ. Воспитательсем 16 пинрен кая мар укҫа илеҫҫӗ, шалу тивӗҫтерет теҫҫӗ вӗсем. Хулара ӗнтӗ пирӗн кунта Шупашкар хулинче икӗ студи. Икӗ студинче примерно 80 ача ҫӳреҫҫӗ. Вӗсен хушшинче ӗнтӗ вот ирхине килсе яракан ушкӑн пур, ашшӗ-амӑшӗсем килсе яраҫҫӗ виҫӗ сехетлӗхе, тата каҫхине илсе килсе яраҫҫӗ ашшӗ-амӑшӗсем занятисене. Унта кубик, Зайцев кубикӗсемпе вулама вӗрентеҫҫӗ, математикӑпа вӗрентеҫҫӗ, шутлама. Ахаль садиксемпе танлаштарсан уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Кунта виҫӗ сехетлӗхе хӑвараҫҫӗ ачасене, кӗске Вӑхӑтлӑха хӑвармалли группа кунта пирӗн пур ушкӑн. Ачасем виҫӗ сехетлӗхе, ачасене виҫӗ сехетлӗхе илсе килсе яраҫҫӗ ашшӗ-амӑшӗсем. Педагогсем пирӗн кунта пурте ӑслӑ пӗлӳ илнӗ педагогсем, ӑшӑ кӑмӑллӑ, ашшӗ-амӑшсемпе лайӑх калаҫаҫҫӗ, ачасене лайӑх пӗлӳ параҫҫӗ. Ача сачӗн директорӗ Елена Тимофеичева ҫывӑх вӑхӑтра тӗп хулара тата виҫӗ ушкӑн уҫма палӑртать. Унта ачасем иртен пуҫласа каҫченех юлма пултарӗҫ. Ҫавна май шӑпӑрлансене пур енлӗн аталанмалли условисем тума шутлаҫҫӗ. Музыка тата физкультура залӗсем, медицина блокӗ тата ытти те пулӗ. Кирлӗ документсене хатӗрлесе ҫитермелли ҫеҫ юлнӑ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика.